Tere! Käesolevas videos vaatame siis seda, kuidas SMIT-i diagrammi abil koostada L-kujuline sobitusahel allika ja koormuse sobitamiseks, siis sellisel juhul, kui nii allika kui koormusel on mõlemal siis imaginaarosa, mis on nullist erinev. Ehk tulles kohe siis konkreetse näite ülesande juurde, mida me vaatame, me näeme, et meil on siis antud allikas, mille takistus on 15 ohmi ja millel on siis jada mahtuvus 37 pikofaradit. Ning lisaks on meil siis koormus, mille aktiivtakistus on jällegi 90 ohmi ja millega rööbiti ühendatud siis induktiivsus 0,42 mikrohenrit. Ja meil on vaja siis koostada L-kujuline sobitusahel sageduse jaoks 144 megahertsi. Nii. Nüüd jällegi, enne kui tööga pihta hakkame, seadistame siis oma SMIT-i diagrammi. Ja selleks on meil vaja siis põhimõtteliselt kahte suurust, tuleb sinna rakendusse sisestada meie konkreetne töösagedus, mis on 144 megahertsi. Ja täiendavalt tuleks valida jällegi siis normeerimiskonstant, mis antud juhul võiks jääda kuskil suurusjärku 35 ohmi. Jällegi põhimõtteliselt kasutada ka mingit muud väärtust, aga see peaks andma meile siis praktikas sellise kõige parema tulemuse selles mõttes, et kõik punktid paiknevad suhteliselt diagrammi keskel. Nendega on siis mugav tööd teha. Niisiis, sisestame sageduseks 144 megahertsi ja normeerimiskonstandiks 35 ohmi. Rohkem seadeid meil hetkel vaja ei ole. Ja saame jätkata meie ülesande lahendamisega. Nüüd, allika impedantsi on lihtne SMIT-i diagrammile kanda. Ehk me saame lihtsalt siis arvutada selle jada mahtuvuse väärtuse põhjal välja tema siis mahtuv takistuse või saame kasutada SMIT-i diagrammi selle mahtuvusel 37 pikofaradit vastava reaktiivtakistuse leidmiseks, sarnaselt nagu me tegime seda siis eelmises näites. Aga tõsisem probleem tekib meil nüüd siis koormuse peal, sest et me näeme, et meil on antud rööpahel. Rööpahelat oleks mugav sisestada juhtivuse kujul. Kui meil oleks nüüd paberi ja pliiatsiga SMIT-i diagramm, siis me saaksimegi välja arvutada siis induktiivsusele 0,42 mikrohenrit vastava juhtivuse ja kanda siis nii takistuse pöördväärtuse kui siis selle leitud juhtivuse kenasti juhtivuskoordinaatidele ja saaksime oma sobitusahela koostamisega edasi minna. Nüüd sellel online SMIT-i diagrammil on selline väike puudus, et siin saab sisestada ainult siis impedantsi koordinaate, mitte juhtivuse omi. Seega me peame tegema veel ühe täiendava operatsiooni ja arvutama välja siis selle ahela impedantsi. Üks variant on jällegi, et me leiame siis koormuse pöördväärtuse ja leiame siis induktiivsuse reaktiivjuhtivuse ja arvutame selle pöördväärtuse kas siis paberi ja pliiatsiga või kasutades mingisugust rakendust, näiteks Wolfram Alphat. Aga jällegi, milleks teha arvutusi, kui meil on niikuinii olemas juba SMIT-i diagramm, ega parem koostame SMIT-i diagrammil selle sama koormuse skeemi ja loeme sealt pealt siis tema vajaliku impedantsi välja. Nii, ehk siis alustame sellest, et paneme meie selle musta kasti takistuse väärtuseks siis koormuse takistuse, mis on 90 ohmi. Ja järgnevalt ühendame temaga siis rööbiti induktiivsuse, mille väärtus on siis meie 0,42 mikrohenrit ehk siis 420 nanohenrit. Sellisel juhul ma ei pea hakkama siin mõõtühikuid muutma. Nii, me näeme, et me saame nüüd punkti TP2 ehk siis see takistus 90 ohmi paikneb siin reaaltelje peal ja lisades talle rööpinduktiivsuse liikusime me mööda siis konstantse juhtivuse ringi natukene ülespoole ja nüüd me saame lihtsalt siit tabelist välja lugeda, et selle punkti 2 impedants on siis 85,2 pluss 20,2 jottoomi. Ma arvan, me võime natukene ümardada ja lugeda välja siis 85 ja 20 ohmi ja kirjutame need kenasti siia 85 ohmi ja 20 jottoomi. Lisame selle markeri SMIT-i diagrammile ja me näeme tõepoolest, et see punane marker on kenasti siis ümber meie selle impedantsile vastava punkti ehk olemegi leidnud nüüd meile huvi pakkuva impedantsi. Me võime selle induktiivsuse ära kustutada ja lisame nüüd järgmisena diagrammile kohe teise markeri, sest see marker vastab nüüd meie koormuse impedantsile.
aga sobitusahela koostamine tähendab seda, et me peame allika impedantsi teisendama koormuse impedantsi kaaskompleksseks väärtuseks. Ja kaaskomplekset väärtust on väga lihtne leida, sest reaalosa on tal sama, mis arvul endal, imaginaarosa on tal siis märgilt vastupidine, mis tähendab seda, et me peame peegeldama selle punkti lihtsalt Smithi diagrammi reaaltelje suhtes allapoole. Või markereid lisades veel lihtsam, lisame teise markeri, millel on sama reaalosa, aga vastupidise märgiga imaginaarosa. Ja see punkt MP1 nüüd siin all on see, kuhu me tahame siis oma sobitamise käigust lõpuks jõuda. Ja selleks, et pilte ei oleks kirju ja segadust oleks vähem, siis me võime selle originaalse markeri nüüd lihtsalt ära kustutada. Nii, ja nüüd oleme siis kandnud meie Smithi diagrammile selle punkti, kuhu me tahame jõuda ja teisena lisame nüüd siis musta kasti impedantsiks siis selle vastava allikaväärtuse, mille takistus on 15 ohmi ja mahtuvus on 37 pikofaradit. Ehk siis lisame siia 15 ohmi ja mahtuvusele 37 pikofaradit vastab siis mahtuv takistus miinus 30 ohmi. Me võime selle kas siis eraldi välja arvutada või kasutada Smithi diagrammi selle leidmiseks. Ja lisame selle siia. Nii. Ja nüüd see punkt TP1 vastab siis meie allikakoormusele ja marker MP0 vastab siis meie koormuse impedantsi kaaskompleksväärtusele ja edasine ülesanne on nüüd täpselt samasugune nagu mis tahes muudel juhtudel, et me peame lisama siis kas allikaga jadamisi mahtuvuse, sest allika takistus on, eks ole, väiksem, ja koormusega rööbiti induktiivsuse või ühendame siis allikaga jadamisi induktiivsuse ja koormusega rööbiti mahtuvuse. Tekib jälle kaks võimalikku sobitusahelat. Sobituse tagavad mõlemad. Kumba konkreetselt valida sõltub siis mingisugustest võimalikest muudest kaalutlustest. Valime meie näiteks siis praegu sellise lahenduse, kus me ühendame koormusega näiteks jadamisi, vabandust, mitte koormusega, vaid allikaga jadamisi induktiivsuse. Nii. Ja nüüd tuleb valida siis piisavalt suur väärtus, et me jõuaksime mööda seda konstantse takistuse ringi liikudes siis konstantse juhtivuse ringini, mis läheb läbi siis meie punktist MP0. Ilmselt 10 on vähe, paneme julgelt juurde. 100 on natukene palju. Nii. 80 tundub päris lähedal, aga pisut siiski palju. Ja 70 tundub päris lähedal olevat. Nii. Ja nüüd lisame siis koormusega rööbiti mahtuvuse ja leiame sellele sobiva väärtuse. See läks juba päris hästi. 31 on natuke palju, no umbes 30 kanti tuleb siis 30,5 näiteks. Ahhaa. Ja me olemegi liikunud siis allika impedantsile vastavast punktist koormusimpedantsi kaaskompleksse väärtuseni ja võime siit alt tabelist vaadata. Ehk siis nüüd meie allika impedants pärast sobitusahelat tundub olevat 84,3 miinus 20 ohmi. Näeme, et siis imaginaarosa on täpselt õige ja reaalosa erineb siis soovitud väärtuses siin 0,7 ohmi võrra. Soovi korral võime jällegi natukene veel tuunida, aga laias laastus oleme siis oma sobitusahela valmis saanud. Ja jällegi kiire, lihtne, mugav. Nii. Ja kui me valime nüüd vastupidise töö, paneme või vastupidise konfiguratsiooni ehk ühendame siis meie allikaga hoopis tükis jadamisi mahtuvuse ja rööbiti induktiivsuse, siis me näeme, et meil on vaja 315 pikofaradist mahtuvust ja 50 nanohenrilist induktiivsust. Ja Smithi diagrammi peal tegime vastupidise lahenduskäigu, panime hoopis tükis jadamisi 70 nanohenrise induktiivsuse ja rööbiti siis 30,5 pikofaradilise mahtuvuse. Ja jällegi see meetod, mida me Smithi diagrammi peal tegime, seda võib vaadata kui kompenseerimise meetodit, ehk me kompenseerisime koormuse induktiivsust siis rööbiti ühendatud mahtuvusega ja allika mahtuvust jadamis ühendatud induktiivsusega. Ja siis see alternatiivne tulemus, mis on siis praegu slaidi peal näha, on siis nii-öelda absorbeerimise meetod, kus osa allika mahtuvust läks siis meil siis sobitusahela mahtuvuse koostamiseks ja osa koormuse induktiivsust läks siis sobitusahela induktiivsuse nii-öelda konstrueerimiseks. Mõlemad lahendused on õiged, mõlemad annavad meile siis sobituse soovitud töösagedusel.